Selamun aleyküm abano az Murat. Ejim Mirza. Ejim Meryem. Emi îro pêşbergek gelek ki xweş bilîzin. Zê tîpekê bêjim Mirza û Meryemê hindur 3 saniyede çi xwe peyva zanibe bi wê tîpê dest pê bike ve binivîsin. Kî zêde çî bike û qezeş bike ez ê her carê tîpekê bîm 3 cara bivîsim. Qebûl? Amade ne? Evet. Bu go bismillah ve dest pê bike tamam? P bismillah. P. Tamam. Kani bize خلاص. Benim kağıza oka. Bera vanal verben, vay meyit mizalinen nere. Tamam. Ami derbasi ad doven. Mugo bismillah oni des pevki. Ami vanal durar pevi tamam? Tamam. Khe bismillah. Khe. خلاص tamam خیلی شو ماچه از یک آنیم و سیاه آداویه تمام بسم الله ته Zeynep pis Zeynep Fazla saniye davi. Tamam. Hani realledim. Şu zaten lise خلاص. Mizal verilen. Ben hep verilen. Reha var neja peyva avuli pebu Meryem'e por pivaz portakal yani siyah nevisiye. Mizacı pol yani sınıf o polis nevisiye düdü. Peyde Meryem'e bisaket. Civan cüda bakın. Adam egotu bu khenori. Evet. Mirza قلتي خال يعني قي وقت معناه نه خالو آيري نويسي جدا نويسي خالو كاي نقطة مفيجة مادة نقطة عدا خيار خوخ خالو يعني خالو بو چار ام چارا قبول دكن تمام مريم يجي خير خال خيار خيز خاد خوين مريم الشش ميزا چار Verde Mirza Meryem'e çend? Şeş. Mirza çar. Verde ji Meryem'e bisaketi. Emiyas. Mirza sene visi Meryem'e karşı ji hafta bivêje. Mirza tir bu kayı Türkiye dibêj yoğun ya ji tîra bu kayı ok. Araya davîj heye ya ji pê nam dikin. Tir û text siyah Meryem'e tel text, tenik, tas Meryem var. Evet. Tas, teştü türpü. Türpü var çiğ Meryem. Tüp. Tüp. Meryem eşeş, miza, sesi, yani Meryem sesi, miza tül, enki durma miza. Yani bana mirza videoya katiye, pırnak kabı mazan ki kim kireyim. Meryem için ki o kahve
تکنولوژی فن و فوتا حیله بیله چیا بود پیسه کتیه منی بلا که خاصی خاصی که Haber vereceğim. Burada menek danezaniya jî nişane dabû Meryemê virde por, pîvaz, porteqal, purt, polîs qetiya pel min nivîsî bû. Xê jî xêr, xal, xiyar, xêz, xet, xwîn, xwendin, xayîn. Emîn ke xayîn ket ji mîsare. Tê jî têl, tex, tenek, tej, tas, tuf û teng. Me giş nivîsî bû. Meryemê bela nivîsarên din û dik eşî haftenê çêkirin. Ez Meryemê pîroz kim, sexêrim kişka min. İnşallah Mirza jî rojekê te pêşkevin. Mirza, te jî pîroz kim, te pir sebir kirin. Bismillah. Harf kişi. Pardon. Bisa. Bisa. Araya valo video من خلاص مو حتى فيديو كده ما نكفي. Emaneti Khuda bin.